Okutebeekanisa ekiteerane eki kandi abantu baingi baatunga eby'amagero hamwe n'eby'okutangaaza n'abandi baakomoroka. Obu Biishopu Dokita Silas Tayebwa yaabaire naashabira abantu aba kugira ngu bakomoroke, hakaijaho n'omukyarakazi owaabaire yaahumire amaisho ari omu kyakataano kandi okuhitsya omu siniya yaakabiri ei yaarigiire omu ishomero bwanyima y'amaisho okuremera kimwe. Omukyarakazi ogu akarugayo kandi yatutekyerereza emboozi ye. Ekyandeeta nkaba ninshoma, nkaba nahika omu P5 kandi ezo ekiraasi zoona ina niinye naabaire ninsinga. Ku naabaire nahika omu P5 taamu y'okubanza, naarwara amaisho. Naaremwa kushusha kuhweza, tigakunshasha, tigakukora ki, just tikuhweza. N'obu kuhitsya n'ezi eshaaha naagumizamu naayega, naayega naamara P7 naaza omu siniya, ku naabaire naahika omu siniya ya kabiri byayangira kimwe. Hati naashutama n'ezi eshaaha n'oburyo bwa tiivi tinkabaasa kureeba aha tiivi, n'omuntu ogwo ori aha mpa nimba just nindeeba ekishushani ngaija kandi tigakunshaasha naamara emyaka munaana. Kwonka Bishop Silas Ayebwa ku yaamutaireho emikono, Eri izooba nindangirira amaani g'ekizikiza agaagasibire amaisho g'obutareeba. Mukama w'embabazi, Mukama w'eby'okutangaaza, Mukama w'obushoboorozi bwona, amaisho aga gareebe, amaisho aga gareebe, okuruga eri izooba emyoyo yaasibire amaisho ge. Nimureeba amaziina g'okufa, g'okufeerwa amaisho. Omukyarakazi ogu yaakomoroka, yaareeba buzima. Kora eki turakore. Nikwo yakoziremu. Abandi barwaire nabo bakarugayo kandi baakorwa eby'amagero baataaha bataahire baaheereza obujurizi barikusiima Mukama Ruhanga wa Biishopu Silas Tayebwa owaamureetsire omu kyanga ekya Bushozi Kandi akabinga n'abacwezi, yaabinga abarangi, yaabinga n'emyoyo mibi ya Sitaane omu kyanga ekyo kya Kamwengye hamwe na Bushozi okutwariza hamwe, kandi baamushaba ngu aije agaruke abingire kimwe ebintu byona omuri Bushozi. Bishopu Silas Tayebwa akagyendaho n'abandi bagambi abakujunzya engiri ya Mukama Ruhanga yoona okwetoorora eihanga ryona. Omuri abo hakaba harimu Evangelist Engineer Gibson Twetiise hamwe na Evangelist Engineer Gilbert Kwena kandi aba bakarugayo bahaisa omukoro ekitiinisa kandi bashabira abantu ba Kamwengye bababuurira n'engiri kandi tibarakomera aho bahika n'aha kuhindura eiziina rya Kamwengye baagyeta Kabwengye baagyongyeraho n'erya Kamwoyo Orikwera. Takayebwa ngu ekiteerane eki kikarugayo kandi kyarokora abantu baingi nyamwingi abarikurenga 3000 boona bakarugayo bayatura Baikiriza Yesu kuba omujuni w'amagara gaabo goona. Endwara zoona rekura, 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 rekura abaana ba Mukama. Erizooba abo abarwaire, sumurwa, sumurwa, I release fire, burn, every disease, I release fire, burn, every witchcraft, I release fire, burn, every sickness, Yimutsya emikono egyo. Abakyereza muyambe omwana na nyina. Omuzimu akamutsiba, kwonka erizooba Mukama naamukomorora. Bakaribosa. Kandi eizooba rya Sande barugayo baatwarwa n'aha mugyera okugira ngu bakabatizibwa, baikiriza eiziina rya Mukama Ruhanga, baikiriza Yesu Kristo kuba Omujuni w'amagara gaabo goona. There is another person you are here. Bakakusiba ngu torigera ahu origyesya. Kwonka Mukama arimu nakwimurira, nayabura oku orwatirwe ebigyere byawe. Niganjura omuriro gwosye. Byona ebigyere bikomire. Erizooba. Byona ebigyere bikuremese. Amaani g'omubi. Goona gakurekure. Gakurekure. Bishop Dokita Silas Tayebwa akagumizamu kandi yasiima n'abo boona abateiremu amaani gaabo kureeba ngu ekiteerane kya Bishozi for Jesus Crusade kyagyenda omu maisho kandi kyaba eky'obusinguzi yaabashabira n'omugisha ngu nibakahangaare buzima. Father God, today I want to thank you so much for all your children that have contributed to the success of this crusade. I pray that the Lord bless them more, prosper them more. Those who have given their food, those who have given their money, those who have given their time, those who have given their resources, those who have opened their houses for the children of God, for the servants of God, to stay there. Those who have given food, in the name of Jesus, even this one that have given their compound, I speak a blessing upon everyone and those who invited us. I declare today, God of miracles, bless them indeed. Bless them indeed. Prosper them indeed. In the name of Jesus. Mpubira mutoro kuja te. Duro tuwe bare GMTV. Twashemerwa kuza omuri Kamoyo Orikwera. Very happy to be in Kamoyo Orikwera. Nanye naza kwereba TV. I'm also going to watch myself on TV. Are you sure? Niba bakuza ngu noyenda kwereba. I'm not saying that you want to watch yourself there. Ahabwa GNTV agaruka otsya ndi Clinton n'ahabw'emijomba omu disiturikiti eya Kamwengye ekyanga ekya Bishozi. Munonga Clinton kandi katamye ngu aba Kamoyo Orikwera ninga Kabwengye birere Kamwengye abahikire aha ruteerano oru twagumizamu nyuma y'ihuriro ry'egyenda omu maisho eya UPDF okuhandiikisa abo abarikwenda okutaaha omu mahe gaabo omu districts ezitari zimwe na zimwe omu ihanga ryaitu erya Uganda. Omuri Kasese abantu barikwingana 27 nibo barugayo okwegaita aha mahaaga kandi bashaba abo abatabaasa kuba nibarabamu ngu bagumisirize nibaija kuba nibataahamu omu murindo ogundi ogu UPDF eriije kuhandiikisa abantu abasya. Katubireebe. Olwaleero tuli wano e Kasese olunaku lwaffe olusoose okuwandiisa abavubuka abalenzi n'abawala mu ggye lya UPDF kyetwayita regular recruitment. Regular recruitment beebo abaana abayingira nga bamaze siniya eyokuna. Twetaaga abaana abali wansi abali wakati w'emyaka 18 n'emyaka 22 era obutafaanako na recruitments endala zetubadde nazo. Recruitment eno abaana bakola applications era application bwe zaafunibwa ne basortinga ku headquarter ne batudiza olukalala lwabo abalina ebisaanyizo ebisookerwako bye bayita shortlist. Kati mu shortlist eyo twafuna abantu 261 bwe batuweereza, naye nga kati nabo abamu babadde bazze, naye bwe batuwadde wano ku Rwenzori Square kyatuyambira okuba kuliko perimeter fence nti abantu bokka abali ku shortlist nga be bayingira, era kyanguyiza nnyo omulimu gwaffe. Naye mpa essuubi abatasobodde okuyitamu olw'ensonga emu oba endala, buli mwaka UPDF recruitinga, so babe nga beeteeseteese babe ebibajjeemu, babe nga omulundi oguddako ate tebibajjamu. Nze ebyo byonna bye twogerako, ate nga bayise nga balamu bulungi mu mubiri, ate nga balina balamu nga balina n'amaanyi agasobola okukola emirimu egy'amagye. So far tutambudde bulungi. Waliwo abasoose betugyemu, abasoose abasawo nga bwemulabye nga abasawo babeekebejja, waliwo abalina hernia, waliwo abatasobola kudduka, waliwo abatalaba bulungi, waliwo abalina amannyo nga si malungi. Abo bonna bakoze eki bagiddwamu enamba nekendeera. Tukirina tusobola abantu 188 be bakyaliwo, so tujja kweyongera okulaba nga tusortinga abantu abo paka tunafuna enamba gyetwetaaga. Twetaaga abantu abasinga okuba n'ebisanyizo byetwetaaga tuba nga betutwala, era nsuubira nti engeri gyetutambuzaamu emirimu tujja kubafuna abantu abo. It's happened. It's because we have put a lot of pressure on the ADF. Remember, they ran away from our borderline. They went deep inside beyond the Beni Luna Commander Road, and that's where we are pursuing them now. So we are safe. We only ask for your continued support so that we defeat this terrorists completely. Twagumizamu omu makuru agandi. Major General Moses niwe arikuza okureebuza ebya Uganda Military Museum, kandi obwo arikuza omu bigyere bya Henry Matsiko. Egi museum neija kuba nereeta bingi ebirikworeka aha bintu ebiri omu ihanga rya Uganda eby'obwire bwa kare, kandi ebingi barikumanya ngu nibiija kuba bitakiriho omu myaka y'omu maisho. Oijuke ngu ekabaasa kuba neetandikwaho omugyenzi General Pecos Kuteesa. Katubireebe. Officers, Steve, Good afternoon. Members are ready for construction. This project of the museum was founded by General Pecos Kutesa in 2017, and he automatically became the chair and then a coordinator for the project was appointed in 2019. And after the demise of the founding chair, a new project monitoring team was appointed in 2022, and General Matsiko was appointed the chair. And then in May this year, the CDF appointed a new, I mean, a museum implementation committee, and that is why we are gathered here to witness the handover and takeover of the museum project committee. And I welcome you to take over. The support really you need must be given. This is something we should all be proud of. NRA UPDF has done a lot, a lot, a lot, and we have to show it. to those coming after us that this is what we did, this is where we came from, you know. Additional 12.2 acres of land have been acquired for expansion at the site, Katonga. This was strategic guidance given by the President and the Commander-in-Chief. Securing this additional land took some time. However, I am happy to report that land was finally secured and is being vacated, and all the project affected persons have been compensated. Two, in addition, in order for the National Military Project Management Team to appreciate the enormity of developing a National Military Museum, the team was facilitated to do benchmarking visits, starting with Belgium, later the Republic of South Africa, and finally visited the Democratic People's Republic of Algeria. The visits greatly enriched the team on the whole concept of museology. Sir, as we are handing over construction works and actual stocking of the National Military Museum should be commencing. On behalf of the outgoing National Museum Project Management Team and on my own behalf, I wish once again congratulate the new team on your appointment to manage this critical project. The Uganda National Military Museum is long overdue. It is important that the leadership prioritize the preservation of the rich military heritage and history of the country. We wish the new team success. I, for one, like to thank the leadership for appointing me to take on this task, which I feel I cannot handle single-handedly. I have been interested in the museum project for as long as we have been in power, but as members of UPDF, everybody has a responsibility to support in the museum, because this is our history, and history creates peace. If people see what we have been through, it is their personal responsibility to make sure that peace is spread in its museum form now. When we were in Algeria, we saw nursery kids touring the military museum, and you are assured that those kids know who is the enemy from an early age. They don't need to go to class, they just came and saw pictures and saw how their people were killed, and the message was sent. So for me, I take over this honorable responsibility, hoping to get cooperation from everyone. Those few words, I thank you for the responsibility and congratulate JCPC on his role so far. Thank you. Twagumizamu omu makuru agandi kuruga omu bibiina eby'orubaju oruhabura gavumenti kukira munonga ekibiina ekya FDC kyarugayo kyahamya ku bariyo nibakwatanisa n'ebindi ebibiina okurenga ngu barwanisa obushumankuzi n'oburi bw'enguzi obwerisize karungi omu ihanga ryaitu erya Uganda. Kandi we John Kikonyogo ogu n'owa FDC ow'ekicweka ekya Najjanankumbi yarugayo yashoborora aha nshonga zimwe oku bariyo nibakwatanisa kurenga ngu bamaraho omuzimbo ogu. Katubireebe. Bwanyima ya mukuru w'ihanga rya Uganda ow'ekitinisa Yoweri Kaguta Museveni tubahaburwa Ruhemba ogw'enjura kurugayo kandi akagamba aha bushomankuzi hamwe n'oburi bw'enguzi arikugira ngu nikyenda bukyenerwe kimwe omu ihanga rya Uganda. Akiija yaganiraho n'ihanga rye ahi bakweta State of Nation Address, kandi obwarugayo akagamba aha banyishengyero hamwe na n'agandi mahega abiri ga gavumenti arikugira ngu abakuru omu mahega ago nibo bakusingayo oburi bw'enguzi mumwe n'obwahati naija kufafatikana nabo arwane nabo areebeke ngu obushomankuzi bwabingirwa kimwe omu Uganda. Akiza yahereza ekiragiro arikugira ngu buri muntu weena aine akakwate n'oburi bw'enguzi bize bamutware omu kihome aze kucondozibwaho. Na bwanyima abanyishengyero bingi munonga biija bakwatwa okucondozibwaho. Mbwenu obu twaba nitugambaho n'omwe omu b'ebibiina by'orubazo oruhabura gavumenti ow'ekitinisa John Kikonyogo, ogu n'ori omugambirizi w'ekibiina ekya FDC obwahati aha kicweka ekya aha kicweka ekya Najjanankumbi ekyatsigirwemu Patrick Oboi Amuriat hamwe na ba Nandala Mafabi n'abandi yariyo n'okutushoboorora ngu bo nk'abanya-Uganda bari aha kubonabona aha mishoro nyingi eri ahaiguru y'oburi bw'enguzi. The president himself said some MPs were colluding with uh, some technical people to adulterate the budget. So if we are to be serious country, I think we should have put the whole budget aside and do it again. They may even maybe amend some laws and we do it again. Because I think this budget is too dirty to even be cleaned. Someone who can increase the budget from 58 million, it's 58 to 72 in just hours. It shows you the work which was done prior to making this budget was a bit shabby. I'm not saying it, it's the president himself who said it. Even they are arresting some people for trying to put in some um, some expenditures which are not supposed to be there. So as FDC we think Uganda does not have a budget. John Kikonyogo tiyakoma aho, yahiga n'okworeka obutaikirizana bwe hamwe n'okushaasha kwe aha buri bw'enguzi oburi aha kweriisa akarungu omu ihanga rya Uganda arikugira ngu Purezidenti w'eihanga rya Uganda akaija yaheereza ekiragiro ngu kwonka obwahati tikirikukora nk'oku kyabaire kiteekateekirwe. And you cannot clean it well enough to become a national budget. It will be madness of the highest order to think you can clean something which is extraordinarily dirty, according to the president himself, not us. Some people are in prison for doing that adulteration. As the government which is arresting them, the opposition warned them that there's something seriously wrong with this budget, but they went with it. Now the president found himself not happy with some parts. He's not happy with some parts because they concern him. What about Ugandans? President Museveni is just lucky that some of, most of us Ugandans, they be sleeping. If you are to be a, a country which is very alert, people would have been on the street now because of that budget. John Kikonyogo yagumizamu kandi yayoreka okushaasha kwe arikugira ngu obwahati abashuubuzi bari aha kureeba enaku ngu kandi n'abanya-Uganda baingi bari aha kureeba enaku ahabw'oburi bw'enguzi ngu ahakuba bwitsire ebintu nyamwingi. John Kikonyogo yagumizamu n'okushoboorora ngu oburi bw'enguzi buri aha kuremesa entunguuka ya Uganda ngu ahakuba buri muny'ishengyero weena arikuhika omu paramenti yaafuna aku yaarya n'aku yaateeka omunda ahunama esente z'omuhi w'omushoro zihwerekyerera ogwatibambwine. We are suffering as Ugandans to pay a lot of money in taxes, but those who are using our money are not, they are not using to our benefit. And this has been manifested by the president himself returning the appropriation bill to parliament. I think it's the first time in the history of Uganda that's being done. And done on the last day. What does this suggest? That they are going to do it hurriedly. And because now the members of parliament even fear to be arrested, most of them, they may want to do it the, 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 the way the president wants. So I don't know whether you're going to get the best out of this sitting on Tuesday, but I doubt. Ahabwa GNTV yagaruka ndi Clinton nahawe Mujomba. Abaikiriza abarikwegaitira aha nsi y'enyikiriza yaabo ey'aba Catholics ninga ei baingi barikumanya nk'abakristo omu rurembo rwa Kampala kandi bari abatuura ba Kasese barugayo bayeyihamu esente nangwa n'obundi obuyambi bwingi n'aharimu ebyokurya ebiri nka muhogo babiheereza bataahi baabo aba Kasese abateganisiibwe empinduka y'obwire nangwa n'abarikutarwa emyegyemure y'amaizi bagira ngu eki bariyo nibakikora kureba ngu nabo babayamba okubaasa kwebiisaho nangwa n'okureeba oku baariisa amagara g'abaana baabo n'abo ababehinguririze. Katubireebe. Community ye bagiyita Kako, Kampala Kasese Catholic Community. Abantu baffe ababeera e Kampala naye nga bava eno e Kasese nga basibuka mu Kelezia Katuliki. Bino byavudde mu bakristu baffe betubeera nabo mu Kako, betusoma nabo nga balaba nti Kyetuva abantu baffe bakola ki? Babonaabona enkuba, emigga bwe gitwala amayumba g'abantu n'abalala ne bafiirwa buli kimu kye balina. Naffe ne twewaayo ng'Abakristo ne tugamba nti abantu baffe tebayinza kubeera awo. Oba oyigiriza ddiini toyinza kugamba nti gw'oli bulungi bali nga bali bubi, naye ekiro kye tubeera nakyo, ekitone kye tubeera nakyo, ne tugamba nti katukiweeko abalala. Everyone has a heart of giving. There are those who say, "Ah, njenga nahane Kampala, I'm okay." There are those who say, "For me, the accounts of giving to the church, I closed it there." Then I normally tell them, "Wait the day God will close your own accounts. That's when you know that the words you spoke, you have to swallow them." Okay? So we try. Bakatonda abalina ekisa, we want to ask people, all people of God with good heart, with humanitarian heart, to come and support us as we support our people there mu camps. Kati tulina abantu bangi abakyali mu camps kubanga they lost their houses, they lost so many items, crops, others died, so they are still staying there in the camps. Muno enkya kiri kuggwebwa ku mulala. Kati ffenna bwe tuwaayo akatono ke tubeera nako, si byakugamba nti kyaki erina ssente oba bano balina ssente, naye buli omu akatono k'abayinako akaweeyo ng'agabana ne mune. Ffenna awo obukama bwa Katonda bunaakola ki? Bwe tunaabubeeramu bulungi. Kati nkubiriza abo bonna abali eyo, gavumenti, bakulembeze baffe ba gavumenti, NGOs, buli omu kyasobola okuwaayo ajje aweeyo tuyambe ku bantu baffe bafune obulamu obulungi. Kati twaleese ensawo 133, kati nga ziri packed mu kilograms 55, okay? Ne tuleeta ne bokisi za sabbuuni zinayamba ku bantu nga bagenda okweyonja and all that, okwoza n'okola ki, sabbuuni bokisi 10. Waliwo n'engoye zetwakunganyiza okuva mu bakristo bannaffe zijje ziyambeko ku bantu aba bulijjo abalina abakosebwa n'ebintu byabwe. Ab'e Kasese Kampala Catholic Community batuwadde, balese ebintu bingi ebyabantu abakosebwa amataaba omusozi. Yes, balese kawunga, balese engoye n'ebirala bingi, mmere by'abantu baffe abali eri musozi. Yes, so we shall be taking them very soon. Ate ffe nge Caritas Kasese tukolongana n'abantu bangi, even ne government, tukolongana ne government. Yes, so tuli basanyufu nnyo because balese zigendaga zikendeera, and government is also saying that abantu ba that people should go back to their homes. Those who lost their homes, they should go to maybe their relatives, what we call host families. Yes. Twagumizamu omu makuru agandi. Abapoliisi bashabwa okubuzya enjiri y'okuhinga ebyokurya omu bantu, kandi ebyona byagambwa Minisita Judith Nabakoba aha mukoro gwabaguri ogwa Culture Gara aho omu muringo omwanya ogwa poliisi, kandi yashaba n'abo abarikukoresa amaani omu kurwanisa enguzi n'obushumankuzi okureebeka ngu babitamu n'obwengye kandi babaasa kuba nibareeta enkwatanisa rwagati yaabo na n'abantu ba butoosha. Katubireebe. Quite a number of cultural differences, but we all are together. And so we have the Bamba, we have the Bachiga, the Basongora, the Banyoro, the Batoro, we have the Bafumbira. So we have quite a number of clans and tribes in the West, and this is what we do. The cultural diversity you have demonstrated today proves that If police understands the culture, cultural dynamics, then we can harmonize so well with the community and live one with, in harmony with one another, because we do understand those people. And as you have seen, you didn't have to come from that region. I saw somebody from Teso exhibiting how things are done in Western Uganda, somebody from Buganda showing how things are done in Acholi, and Acholi exhibiting how the Bagisu do their culture. So this will help police fuse so well with the community as number one. Point two, and the commandant has talked about it, we understand now better how human security fits into the national security structure, the architecture. Because we tend to think security is only about patrolling effectively, but now human security. As a DPC, you can encourage people to grow crops because that's food security. Today we gather to appreciate the beauty of our cultural diversity and the unity that binds us together. As we showcase the traditions, music, art from the central, western, northern, and eastern regions of Uganda for national security, we are reminded of our strength that lies in our diversity. Culture is a thread that brings our national fabric together, and embracing its diversity strengthens our national security in several ways. One, promotes understanding and empathy. Cultural diversity helps us to understand and appreciate different perspectives, reducing stereotypes and misconceptions that can lead to conflicts in our respective societies. Two, it encourages inclusivity as diverse culture, environment fosters an inclusive society, reducing feelings of marginalization and exclusion that can drive radicalization. Three, enhance adaptability. Cultural diversity brings different problem-solving approaches, enabling us to adopt and respond to security challenges more effectively, depending on where you will be serving. It also fosters resilience because adverse society is better equipped to withstand and recover from security threats, drawing on the unique strength and resources of the different cultural groups. It facilitates international cooperation. Cultural diversity helps us to build stronger relationships with international partners, enhancing cooperation and intelligence sharing to address the global security threats. It further supports community policing. Cultural diversity enables law enforcement to better understand and engage with diverse communities, improving trust and cooperation. But also, the negative cultures can be discouraged because if they have no positive effects, then it's up to you, the officers who have done research in these great areas, to sensitize and also engage maybe the clan leaders, the community leaders, the sub-clan, heads, to understand why some of the cultures are not good for our communities going forward. Twagumizamu wabira ry'omugambirizi wa polisi ya Uganda ogweno Hastings Fred Enanga yarwo yabwanaho n'abanyamakuru batari bamwe na bamwe kandi obwo yabanasibura kurwa mu ofisi yabere nakoreramu nk'omugambirizi wa polisi yagira ngu n'obu arabe yaburgamu naija yagumizamu nakwatanisa n'abanyamakuru omu ofisi endiijo eyatungire katubirebe. Eizooba rya nyomwazyo obaire ori omugambizi wa pooriisi y'eihanga rya Uganda yoona Ow'ekitiinisa Senior Commissioner of Police Fred Enanga agiireyo kandi yaabugabuganaho abanyamakuru arikubasiibura kugira ngu ariyo naaruga omu ofiisi egyo ei ori omugambizi wa pooriisi arikuza omu ofiisi ei ori orikugwa omu bigyere ebi ori omugambirizi wa pooriisi omu nsi yoona omu ihanga erya Uganda omwete Deputy Director Communications Interpol, Fred Enanga obu abaire nagaaniiraho n'abanyamakuru ayorekire okushemererwa kwe arikugira ngu nk'oku yaizire omu ofiisi egi ey'omugambirizi wa pooriisi ashemereirwe nikwo yagaruka akagirugamu ashemereirwe. I come before you to bid farewell from the position of the Uganda Police spokesperson uh, that I've held for the last five years. Of course, I'm filled with gratitude, with a profound sense of gratitude, pride, and humanity. I'm leaving the position as I came, grateful, excited, and with a strong sense of national duty. As you are all aware, I'm heading uh, to the Directorate of Interpol and International Relations as a Deputy Director. The position of police spokesperson was one of the greatest honors of my life. Above all, I would like to first start by thanking the Almighty God for His protection and guidance during my tenure, and also to further express my debt of gratitude to the Inspector General of Police and the police leadership for the invaluable support, advice, great teamwork, confidence, and trust that they placed in me. And I have nothing but gratitude and look forward to their continuous guidance and support. To all the territorial commanders across all jurisdictions, DPCs, RPCs, all OCs at all levels, and the general police fraternity, I want to thank them for their unwavering support to protecting our communities and upholding the values of integrity, professionalism, and compassion, which was inspiring during my tenure of duty. Their collective efforts and support towards the office of the PRO continues to make a positive impact on the safety and well-being of our citizens. I want to thank them all for the constant updates that we shared from them to you on crime and safety. I also want to congratulate the new spokesperson, SCP Rusoke Kituma. I say this as I welcome you. You are a fine brain and performer. Keep doing what you're doing. And I'm reminding you of the immense responsibility ahead. You are taking on a very tough task that requires great dedication. Always act with integrity and treat every member of the public with respect and compassion. Ow'ekitiinisa Fred Enanga takomire aho, arigiire n'okusiima abanyamakuru ahabw'akaire kamazire nabo ari omugambirizi wa pooriisi y'eihanga rya Uganda arikubasiima kugira ngu tibamuteganiise ngu kandi baaba batarikumukoraho amakuru gatarigo ngu oihireho baaba nibamukoraho amakuru agarigo kandi agayeshohoriize. To the mission of press and public relations, made it an honor to lead and serve alongside you. I'm confident that under your new leader, the department will continue to thrive and excel in its mission to protect and serve. Now to the fourth estate. Journalists, editors, sub-editors, thank you for your commitment, hard work, the assurances that you gave me in this impressive journey that we have worked together. We have accomplished many concerns on crime, safety, and security matters. We have learned from each other, beginning way back with the year 2007. Those who worked with me when I was a CID liaison officer, then again in 2014 to 2016 as the police spokesperson, and again from 2019 to June 2024. I thank you all for the voice and heart that you put in your engagements. As always, keep it sincere, professional, and beyond reproach, while working tirelessly to give accounts to the public I am indebted to you all. Owekitinisa Fred Enanga arugyeyo kandi yaraganisa abanyamakuru oku arikwija kuguma nakora nabo ngu ahakuba areebire n'abantu b'amaani munonga omu ihanga ngu kandi omu ofiisi egi ei yaazamu ey'omugambirizi wa pooriisi omu nsi yoona ngu naija okukora nabo munonga. To the general public, we thank you for your insights. The criticisms that have been coming and feedback have always been refreshing. Remember, public safety is everyone's priority, and I urge you all members of the public to remain committed to working with police in addressing all crime and safety concerns within your communities. And to my family, that is my wife, my children, siblings, parents, relatives, and friends, I'm forever indebted to you and beyond. I also thank you for your unwavering love and support throughout the years. Your understanding, your patience, and encouragement have been a bedrock of my success, and I'm forever grateful for your sacrifice. As I conclude, I'm filled with pride and gratitude for the opportunity to have served you all as the police spokesperson. I will always cherish the memories, the friends, the friendship, and the bonds that we have formed. May you continue to serve the office of the PRO with honor, courage, and dedication. Thank you, and God bless you. The outgoing police spokesperson, Senior Commissioner of Police, Fred Enanga. So when I take over the other side, I will also start addressing myself as the Deputy Director. Yeah, yes. Ahabwa GNTV agaruka otsya ndi Clinton nahabwe Mujomba. Okucondoza okukozirwe poliisi y'aha mukaaga nibo bafeerire omuri butandu z'aha nguuto kandi 386 nibo batungire obuhuta bw'amaani. Ebyona byabaasa kuba nibigambwa SP Michael Kananura, ogu n'omugambirizi wa poliisi ey'aha nguuto omu rurembo rwaitu rwa Uganda. Katubirebe. The week of 23rd to 29th June 2024, 86 people died and 380 sustained injuries. Among the dead were 28 pedestrians, 27 motorcyclists, 12 passengers on motorcycles, 11 passengers in vehicles, 5 drivers, 2 pedocyclists, and 1 other. Crashes on motorcycles contributed to 46% of the total death, followed by pedestrians who contributed to 33%. So the two categories combined together, they contributed to 79% of the total death. The major causes of these road crashes: crashes due to careless overtaking contributed to 29% of the total crashes, followed by speeding with 23 of the total crashes. Then crashes due to following too close contributed to 7%, whereas crashes due to violation of traffic directives contributed to 5%, and then other factors. Among the notable accidents were 2 people died and several others injured in a single fatal crash that occurred yesterday last night on the 30th of June 2024 at Kayenje roundabout along Mpigi, Gomba in Butambala district at about 1900 hours. The crash involved motor vehicle registration number UBK 432M, a Toyota Hiace. The said motor vehicle was from Gomba to Mpigi while carrying football supporters from Gomba after a match between Gomba and Chagwe. The same vehicle reaching at Kayenje roundabout, the driver failed to negotiate the roundabout due to speed, lost control, overturned, killed 2 people instantly, and injured several others. Victims were rushed to Gombe Hospital for medical attention, bodies conveyed to Gombe Mortuary for postmortem, and motor vehicle towed to Butambala Police Station. Webare kuba hamwe nitwe aha Gen TV aga nigo twaba tukwiniire omugarukwosya ekiro eki n'okwongyera kukumanyisa ngu kuri wagafeerwa noobasa okutukuratira aha YouTube yitu Gen TV Uganda noija kuba noreeba amakuru goona nk'oku gagyenda kurungi omu maisho. Otakayebwa ngu Evening Special niyo erikuba nekurataho na Bishop Dr Silas Tayebwa. Ndi Eve Sakankwasa murare kurungi.